Hintay amin sa bater, iabot. Hintay amin sa rawer, iabot. When hintay amin dayawen, iabot tayo. Taisong salatan tayo. Bigyan na hintayan ikat na panang sarap ng Jesus na ariti kapyang ineritay nga di kanta ikinatanok na Hosana, bigyan na tayo na hintayan ikat na panang sarap ng Jesus na ariti kapyang iniritay nga di kanta ikinatanok na Hosana, hintay amin sa bater, iabot. When hintay amin sa rawer, iabot. When hintay amin dayawen, iabot tayo. Taisong salatan tayo. Bigyan na tayo na hintayan ikat na panang sarap ng Jesus na ariti kapyang ineritay nga di kanta ikinatanok na Hosana, Hosana. Rugyan tayo dati panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo ti kararag tayo, ti special intention, ni Rupina Pasyon, ken ti pamilya na, kastamot ti panay karkararag, ti amin-amin minatayda, kastamot ti Arabe, ken Eliezer family, kakabsat at tangal daw rambakan tayo, ti piyesta ni Apo Jesus, ti Santo Niño, isuna nagdalyasat akas maysa nga ubing. Nagdalan iti kinaubing. Dawaten tayo, tasapay kuma, kadagiti aming nga tartargagayan tayo, kadagiti ubing tayo, kadagiti anak tayo, maisurot kuma, iti dayta napakumbaba, nasaya at nga puso. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod, iti dayta na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawian tayo ida. Iti napakumbaba anakem ko na tayo agkon pisarak. Iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso nga agpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasid kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Kristo mangalas patawanan basbas ulmi pinutakur kurang mandi katalawen nakakati natalbesan nakempus usumi aku mangalas aku mangalas patawanan basbas ulmi pinutakur kurang mandi katalawen nakakati natalbesan nakempus usumi natalbesan nakempus usumi. Gloria iti Dios iti kanan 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 itu'y nagkakapyagan namin at ang manangin pagtipanan ng naman di ko na nakakaitan nakakakumaan nakakalayawan pagyaman tamten ka paunay naglalayan Diyos na ilang-ilang na hari Diyos na mga nakabalik namin Bensika kong Jesucristo bubukton na anak Diyos na
tumararag tayo. O Diyos, isamay mo kad kadakam tinapaypay so apanagraem ken ni Apo Jesus, uray agparang akas na kurapay amaladaga, ipaay mo kuma, amabigbigmi ti kaadda ni Kristo nga anak mo iti amin a tao, agpapanpay iti kababaan. Isuro na kam kadi, tapno maaddaan kam iti kananakem, akas iti maysa nga ubing. Iti kasta makapudno kam tumet, ti puso mi nga umannugot iti turay ni Kristo, ket maragpat minto dagiti gungguna nga inkarim kadagiti napakumbaba. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Daytoy may basa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Dagiti tattao anagna iti kasipngetan, nakita da ti lawag anagpaiduma ti ranyag. Nagnaedda iti daga dagiti aniniwan, ngem ita agranyag kadakwada ti lawag. Kasta unay ti ragsakda o Apo, inyeg mo ti raguda. Gapo iti naramid mo, agragsakda, akas iti panagragsak, dagiti agan-ani, wenno agbingbingay iti sinamsamda. Winawayaam ida iti nakaadipenanda, inikat mo ti pangor, anang parigat kadakwada. Sika tinang parmek iti nasyon, anang idadanes, ken nang irurumen, kadagiti tattaom, akas iti panang parmek mo, iti armada ti Midian idi ununana. Mapuuran to iti amin na sapatos, ken dagiti daradara pagananay, dagiti soldado arimaot. Naipasngay kadatayo ti maysa nga ubing. Adda ubing a lalaki a naited kadatayo. Ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawagan to iti masirib ang mamagbaga, manakabalin a Diyos, agnanayon nga Ama, ari ti kapya. Bumilig to a bumilig, tinaarian a panakabalin na, adan to latta kapya ti pagarian na. Isunto ti sumukat ken ni Ari David nga agturay. Ibatay nanto ti turay na iti kinapudno, ken kinalinteg, manipod ita, ingganat inggana. Aramiden nga aramiden, amin daytoy, ti Apo a manakabalin amin. Ti sao ti Apo. Dagiti tattao iti amin na diso, nakita dati panangisalakan ti Diyos tayo. Kantaan nyo ti Apo ti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti baligi, babaen ti bileg, ken tinasantuan a panakabalin na. Inwaragawag ti Apo ti panagbaligi na. Impakaam muna kadagiti pagilian, ti panakabalin na amang isalakan. Tinungpal na ti Karina kadagiti Israelita. Nalagip na ti asina, ken kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tattao iti amin na diso, ti panagbaligi ti Diyos tayo. Idiriyo, na kayo amin adaga, ti panagdaydayaw yo iti Apo. Itanokyo kadagiti kanta, ken diri ti rag-o. Agarpa kayo nga agkanta amang idaydayaw iti Apo. Agtukar kayo iti arpa. Umkis kayo iti rag-o iti sango ti Apo nga ari. Adang gayan dagiti trompeta ken tangguyog.
Iti maibasa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Agyaman tayo iti Diyos, ken Ama ni Apo tayo ay Kristo. Iti panaypagmaymaysa tayo ken Kristo. Binindisyonan tayo ti amin ang espirituan, asagot nga dat sa dilangit. Sakbay ti panakaparswa ti lubong, pinili tayo ti Diyos ngagbalin nga kukwana. Babayan ken Kristo, tapno na santuan, ken awan pakababalawan tayo, iti sangwanan na. Gaputi ayat na, ingkedengen ti Diyos, ababaen ken Kristo, pagbalinen na tayong anak na, dayto iti pagayatan, ken panggep na. Dayawen tayo ti Diyos, gaputi nagloryaan a parabor na. Gaputi inted na kada tayo asagot, nga dati dongdongwen na nga anak. Gaputi daytoy, manipot idi nadamag ko ti pamati yu ken Apo Jesus. Ken tayat yu kadagiti amin na tattao iti Diyos. Jak nagsardeng agyaman ti Diyos, gapu kada kayo. Malagip kayo kadagiti kararag ko, ket idawdawat ko ti Diyos, ni Apo tayo Yesu Kristo, tinagloryaan nga Ama. Ngayon na kada kayo ti Espiritu, Ama magsirib ken mangiparangarang ti Diyos kada kayo. Tapno mamuan nyo ti Diyos. Idawdawat ko maluktan ko dagiti panpanunot yu. Tapno makita yu ti lawag na. Tapno mamuan nyo ti namnama. Anang iyaban na kada kayo. Iti kinabak ng dagiti nakaskas daaw. Abindisyon ngayon karina kadagiti tattao na. Ti sao ti Apo. Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Iti dayta kanito immasideg dagiti adalan ken Jesus ket sinaludsod da, si asino ti kangrunaan iti pagarian ti langit. Nangayab ni Jesus iti ubing ket pinagtakder na iti sangwanan da, kinunana, laglagi penyo adi kay tumakastrek iti pagarian ti langit, no di kay agbalbaliw ken agbalin akas kadagiti ubing. Si asino man nga agpakumbaba ken agbalin akas iti daytoy nga ubing, isu ti kangrunaan iti pagarian ti langit. Ket ti si asino man nga umawat iti maysa kadagitoy kakastoy nga ubing gapu kanyak, siyak ti awaten na. Kitain niyo, tadiyo laisen ti oray maysa kadagitoy nga ubing, ta ibagak kada kayo nga ijay langit, kan kanayo nakitkitain dagiti angheles da ni amak nga adda sa dilangit. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo.
Good morning. Nay, ado nga santo ninyo, ni adatoy sango tayo tata, nagparada da pay tatay. O damet, urenohan nga nagbado, nadaubing nga sa salutin nyo, alaka santo ninyo, ibilang tayo latamutin nga kasla, maibilang nga ubing. Kitaan nyo dagita rupa ti ubing. Mingmingan nyo nga nalaing dagita rupa dagita ubing ka, awam pay la kuretret na, awam pay la na balbaliwan ka dagita, day tanto lang ipon da ti agbaliw. Awang kuretret na dagita, dagita awam pay utang da nya. Isuda ti da pa utang na, tano ay kanininong ti kwarta na, modtoy ta idulin ko kung naniinang nangam, lakay kanton, di na mo ilang mabaybayadanan. Dayjay, kita nyo na kita rupa da awanti ko, kita nyo na nag-inosente da kita rupa da ta apaya awam pay ti inosente da kita napakumbabada pay. Haan nga madlaw ti ubing no naba nang isuna wenno haan malaksid no isuro diyan naganak nga tumangsit gaputan naba nang ka haan ti ubing ka awang kanya na dayjay. Tinapateg kanya na ti ti adda ti ubing haawan na nadalos, apaya nga nadalos ti ubing. Haanda pa nga ammo ti agimula ti gura. Hello? Awampay ti gura iti puso dadayta. Diya amo na awan sapay mo ti marites nga ubing. Nataangan mo ti ammo nga marites. Iso nga no, oray no nagapatad nga ubing, after how many minutes, agayim dan tumanen. Taan na amo gimulati, sakit tinakam. Kaya na nga sa awan day ta, napakumbaba ngamin ti ubing. Uray no, ikam, kas pangariang kumaday ta apuyo, kas pangarigan day ta anakyo, wano apuyo. Uray padayawan da, uray mga bak nga damdama, agmulmulagat ngam, awampay lati pride nga sumsumrek iti puso da kita. Hanga kaslakan niya tayo nga, masapul nga, palakpakan da kami, Father. Kawun man, palakpakan kayo. After data nga palakpak, ayan mo ay. Datayo ngamin, nakitaan nyo datay nga tattao, no, ibasar tayo, tibiyag tayo, iti may nga ubing, apaya nga, nagmaya dato imbaga ni Apo Jesus. Si asino, iti kangrunaan, iti pagarian ti langit. Saludsud na ni. Si asino ti kangrunaan iti pagarian ti langit. Haam mga day tayo nagmay-mayor, haam mga day naggobernador, haam mga da Poncio Pilato, haam mga day tayo imbaga na nga papading agserserbi iji simbaan nga mangpupuor ti insenso. Tinayaban ni Apo Jesus ka, haam mga day tayo mangitantanok wano nakapaaramid ti napintas nga simbaan. Wano nang idunar ti maysa nga simbaan. Yan, nagmayat na timbaga na, anya tinaramid na, nangala ti ubing, kunana ni. No haang kayo nga agbalbaliw, akas maysa nga ubing. Haang kayo makastrek iti pagarian ti langit. Anya nga rod, isong, anya dagiti qualities ti ubing nga mabalin tayo ngamin nga suruten, umuna ti ubing dependent. Awan bibibiyang na, no nanginaw, no nalaka, no kayat nati agpagatang latan, iso nga dagitay nanang, no itugot da di anak da iyayan ti, tiyendaan no makalabas dati ay ayam, ap-aputin da di matana, tapnohan na makita da gaya ayam ta, uri na gado ay ayam na, bastag pagat, awan latan, amo na nga rin nga, dananang kintatang nga, mang-provide. Handa pa yung mga gamin nga, awam mo't sweldo da, awam mo't tiparakan niya da, ngam no kunana, no kukwak, agkulkula idag to jaya, ninanang ng tumatirong, so na, ipapulis ka, aging ka nakabubutag ng tupulisan. Nahangagtal na, ipulong ka kini Apo Padi, kabubutag ng tupadin. Ngay, awan ti, dependent namin ti ubing, awan ti kukwan na, awan ti maikarit na, iso nga agtaltalik, kadaya ko mati attitude nga adda kanya tayo, inyaman ti sanikwam, anyaman ti position mo, anyaman ti katataom, agtaltalik kalat na kumaiti grasya ni Apo Diyos. Nga adda Diyos nga mangbanbantay, adda Diyos nga ama tayo, adda Diyos nga mang-provide para kanya tayo. Ti pagkamalyan tayo nga tao, isugor nga agbaling ka nga imot.
Tas ipagarup mon ka awan grasya ni Apo Dios si kanti agurnong nagrigrigatak datoy wen nagrigrigatam ngum adala ta grasya ni Apo Dios. Isu kuno daduma ka agbalin tayon nga naagom napaidam ta apaya awan talek tayo ti grasya ni Apo Dios antayon nga dependent nga minti ko na tayon kukwa tayon. Maikadwa nya daytoy anya naganan kapapatgan nga akem ti ubing kunana daytoy napakumbaba. Awan pala pagtangtangsit na kita nga ubing. Awan pa'y laang isong oray niya ititsura da kitain nyo nanyo nga rubuatan ida di na pa'y agsagaysay. Tanda nga mo awang garod basta naragsak dan no dalaki makankin ay ayam oston. Datayo ka awanan hindi sumirsirib tayon lumalaing tayon ay apo na sirsirib tayon ni Apo Diyos ang balbaliwan tayo agraman rupa tayon. Hantay mapmapneken iti biyag tayon, tumangsit tayon kaya kon, ay iti ramet ta 2 grados nga kurimatmat mon. Nagsayhaat ko na dangarudang ka, pipi apay, ang tunukwan, ano sa, apa mo, ipapaparot ta kiday mo, dahil niya dahil panait nga, pandabin-nabin natin nga, pagparot ta kiday mo, inton awang kiday mo, nagngaton-ton. Kung nadangarudan nga, pipi apay nga awang ta kiday mo, ngam jenangato ti, kiday mo. Taapaya, balbaliwan tayo matin tilubong tayo, agramang katatao tayo, adda pa nagiti tattao mapandag pa injeksyonan, handan kayat ti matay. Ipaot dan ti biag dat apaya, tumangtangsit nga minti tao. Kitaan niyo yung mapaspasamat tilubong. Gubgubat apaya, umag-agom nga minti puso ti tao, ngam no addalaeng puso ti kasmaysa nga ubing nga napakumbaba, awang kumaamin dagita. Nadalakit puso ko ti tao nga kas maysa nga ubing nga napakumbaba, awang ko matiriri, awang ko mati agagom, awang ko mati agtangsit. Awang ko mati, imagine nyo nga, pangrugyan ti apa. Isungar nga kunak, dahi ta pamilya tayo, dagitoy nga ubing nga datoy saklot yo, ken datoy sango tayo tatta, ti training ground da dagita nga agbalin nga nasaya at nga tao, di unag ti balay. Datayo ti akin responsibilidad nga dagitoy nga ubing agbalinda nga nasantuan agbalinda nga nasayaat kunada ka anya naganan sure sanga kunada nga ti paggapon ti dakes nga tao di uneg ti balay ti paggapon ti nasayaat nga tao iji uneg ti balay adino nagtriningan na iji uneg ti balay no sinurusuruan day ta nga ubing nga agbalin nga imot agbalin nga agkamkam hangkan to nga agpabasol, no isudan to nga agkakasinsin, agkakapidwa, agdardarumdan to, parukod da nga parukod tadaga, ialis na tamuhon, ayaban na yimay sa sino bumaba nang, daya agrok-rukod. Taapaya, agkakabagyan, adda masurusuruan nga, agbalin nga agom. Naggapuan na dagitoy, ija unag tibalay. Isugarod nga dito nga ubing, dagitoy nga ubing nga adda kanyayo, itrain tayo, anya di jay. Uwan, mabalin tayo nga itrain, isuda nga agbalin nga successful, ngam ti success, haan lang nga di kaado ti income. Ti success nga kung kuna tayo, nukas ano kaado ti maserbiam, gapo ti nasaya at nga pusom. Haan nga ti successful ka, ang nga gapo tayo, kangatot position mo. Ti success ti panagbiag tayo kasano ti kasano ka adu ti maserserbiam iti nasaya at apuso nakabubuteng ti lubong tatta piesta ni Santo Niño unya naggapuan na daytoy ammo tayo mat iso ti nang serret ti pamati tayo diti Pilipinas ni Magellan iyawat na kini Queen Juana aging gana tatta ijay Cebu po ribo-ribo nga tao ti mangramrambak aging gana tata iso ita Cebu nakadado papadi da apaya dayon na pigsa day ta debosyon da daytoy may nga pakakitaan nga nakaad-ado ti padid ta kanya daytoy aging gana nga naiwaras aging gana kanya tayo daytoy nga ladawan ni Santo Niño laglagipon tayo ni Apo Hesus naglasat akas may nga ubing kay ore ubing idi isuna ke Dios lataad dapel la Jesikog ni Maria ak Diyosen aging gana nga dimmakkel kada iti nga panagdalyasat na, isungarod nga surutin tayo, dagiti galad nga adda keng kuana. Ni Apo Hesus, imay akas nanumo.
Haan nga haan nga kasmaysa nga nya nabungga nga nya naganan pasikat. Kana ka diya mo no daduma ka diya mo no maayatanak wenno maragsakanak wenno makonsensya ak no agayab kay no daduma ta apaya apa umay kanto apaya umay kanto di balay adahan dami. Ala ka na saya at atakaan manen wan apaya anya dayjay ag makabulan nga mintay apok apo first month na pailaan ka adda kekan adda tarpolinan ad apo ka di pa no binulanan aging gan aglakalakay din na ibusan. Mayamet haang ko nga kontraan ngam na di ayaban nyo laang ka ni Apo Padi kin dagitay medyo na nga to dagay agdildil pat mga kaaruba da piman di da pay napadasan tinagcake di mga kabailan nga awisen as ano nga rod ko mga adda kinapakumbaba di jay. So di ko nakadete gatang yung tarpaulin iwaras yung lang nga ipakanon no agsubsobraan kayo lamaya met ngam di ubing isungaro di kinapakumbaba na di ubing datayo nga nataengan ti makin igen tinakem ti ubing nga sa narana akta hospital ubingan walon sa titawon na nakadextrose ijayan apaya kidney failure apaya agan ano umininom ti soft drinks mga titcherya kung one father kapay nga nyo dilawan napapilit mat father sika ati ulaw nga lulang na apay nga itulok mo uray agapa kayo hamo nga itulok dadda ulam tabiyag ta ubingan ubingan pa ilaang di mo ipainitan masulit ka nga agaw-awer ka cellphone mo latan di pa'y makakita ti initan di pa'y makapapangan tinasaya atin kas anuwar nga ibaga tayo nga dagito nga ubing ka ti kinapakumbabada ka itre-train tayo ida nga agbalin nga nasaya at nga tao haan lang ti salunat ti ubing alwadan nyo haan lang ti salunat uray ti galad di galad dagiti ubing alwadan nyo mo dagitay buy-buyaan da di mat hello kitaan nyo na kita buybuyaan na kita ubing yun niya. Nulablaban, gubgubat, rumor na ta ubing, lumaban, gumubat, isugarod ti taray di panunot na. Alwadan nyo na kita, training ground nga rin di pamilya tayo. Nugubgubat, ti buybuyaan na, apa-apa, kapilitan, di maini, agtartari di system na, mangabak. Ay, agpabasol kanto na niya, kasanuwar nga itirin mong agbaling nga nasayaat. Ulitak, tapno na nalawlawag. Namayat nga itren tayo ida nga agbasa, agtrabaho, agbaling nga nasayat nga tao, ngam ti kang runaan nga itren tayo kadakwada, di galad nga agbalin nga napakumbaba. Di katatao nga agbalin nga napakumbaba. Nagrigat nga panunutan. At dadagitay anak, reality da ito'y. At dadagitay daduma nga naganak, at dadati abroad, nagaddayo, handa madinaan DJ anak da. Uray da kayo nga nag-busy ti trabaho na, sino mga aware ni lolo, wano ni lola. Inton agkita kayo ta anak mo, ma-realize mo, nagaddayon ton DJ nayo, nangangaton ton ngamsi ka. Nariga mo ton nga maisuro. Sinot akin basol, wan ko na tayo situation gapota, sitwasyon gapota, kasapulan tayo mga panawan ida, ngam no daduma, narigrigat a panunutan, maitid mo amin nga kayat na, maipawit mo amin nga kayat na, maiprovide mo amin nga kayat na, ngam DJ katatao nga kapatgan, DJ galad nga rumbang nga maimula, iso tinaawan. Iso di kong kunak datayo nga naganak, anhan kay to nga agpabasol do di ubing adda sa bali nga aramid na wonno uray man no successful no probleman tumo latigimong uray ko na tayo nga nabalay gi kada nasirib no probleman tumo latigimong naggapwan na dayta nga ubing ija unag ti balay isu kate kang runan nga isuro kada gito nga ubing nasaya at launay anya daytoy tigalad nga adda ken ni Apo Hesus napakumbaba agtaleg iti Dios mangnamnama iti Diyos, amuna nga ayaten ti kabsat na, tano bagbagi na ti serserbian na, datayo magamin no daduma tinang sursuro kadakwada nga agbalin nga imot, no daduma ka datay mo tinang sursuro kadakwada nga agbalin nga managimbubokod selfish, no bagbagi na ti serserbian na, dakkel nga kamali dayta,
Halatat tapyasta ni Apo Santo Niño. Datayumet, nga nataengan, hanlang para kadagiti ubing. Anyamot ti napintas nga pampanunutan tayo. Nagdalyasat tayo amin nga ubing. Nagdalyasat tayo amin ti kinaubing. No adda kamalina, dijay wano adda kurang na dijay nagdalyasat nga kasmaysa nga ubing, mabalin mo abalbaliwan, nga agbalin nga nadalos iti kinaubing mo. No nasaya at di fondasyon mo akas may nga ubing, agyamang ka kini Apo Diyos. Ngam no napadasam ti rigat ka, di rigat ka, iso nang iturong king ka nga agbalin nga nanakem. Nasaya apagyamanam dayjay. Ngam no dagiti dakes nga padas ka, hantay nga nalabsan, iso ti mang riribok ti biyag tayo, mangidurduron kada tayo, ay masapol nga iso dayjay. Sao ni Apo Jesus, ti si asino man, nga haan nga agbalbaliw akas may nga ubing, narigat nga makastrag iti pagarian ti langit, haan nga agubing-ubing, hana nga detay anya naganan kaslamo detay agin uubing bakbaketanen ka pabebe paylaeng hana nga kasay mga detay ginormal nga kinapakumbaba natural nga kinasayaat nga awang kinatangsit na tadi jagar ti dawat ni Apo Jesus tano agpapabebe anya naganan are ammo tay lang arudan ka agin sa saludsod nga paubing hana nga kasay kadija kinaubing tayo no dadduma iso ti pagpabasulen tayo uray ti lubong ti psychology. Ado dagitay epekto na aging gana tatalaklakayan bakbaketan tayon dayjay padas tayo idi ubing tayo isupay laeng ti bagbagkaten tayo nga mabalin tayo abalbaliwan mabalin tayo apakawanen mabalin tayo nga pasantuan dayta nga nagkamali nga kinaubing wen kakabsat ni Apo Jesus nagdalyasat akas maysa nga ubing datayo nga agraem datayo nga agdaydayaw datayo amamatpati ken kuana isurot tayo dahito galad tayo. Ulitak, responsibilidad tayo, dagitoy nga ubing tayo. Datayo ti akin igen, no niya ti masakbayan dagitoy nga ubing. Katikang runaan ko ma, iunay-unay tayo launay, tinaunag nga pamati, galad kinapakumbaba, napudno nga panagserbi iti kabsat, agayat nga awan ti idumduma na. Honos, no may santo ka dagitoy nga nakabadod ti nga ubing, kagbalinto nga padi, diya kumatitarigagay tayo. Mabalim mga ibaga nga agbalin to nga mayor, gobernador, presidente ngam no da kami may mayat ko man no may sawo no duwa kada kwada ka no nagpadida na may mayat nga tanga training de pamilya no para kini Apo Dios ti beruken tayo haan nga para jibukbukod ken pakaiday-dayawan da. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos ang nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos ang nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapos sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet ang nailansa iti krus, gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propeta. Mamati akmet ti iglesia may maysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat insuro ni Apo Jesus kada tayo, at ikang runaan ti pagarian ti langit, iso tinapakumbaba akas may nga ubing,
iti daytoy solemnidad ti Santo Niño, intay agdawat ti Ama tayo, sa dilangit kadagiti kasapulan ti gimong ken simbaan tayo, kas maysa nga ubing, nga agtalek kadagiti nagannak ken kuana, kuna tayo nga rod, apo denggem ti gimong dagiti tattaom. Ikararagan tayo dagiti managdevorsyon kini Apo Santo Niño, tapno umadadda ti panakaam mo ken panagayatda kini Apo Jesus, ket dumakdakkel dayta a panagayat babaen ti panangiburay da iti sumet la nga ayat iti padada a tao. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti mangisursuro tamay dati na ananay nga anos ken kired para iti panagisagana dati masakbayan dagiti ubing. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti tattao at tumultulong ti panakaaywan ti aglawlaw tayo, tasalakniban da kuma asya ayat dagiti pinaraswa ti Diyos, tapno naranyag ti masakbayan dagiti ubing. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti ubing nga da diferensya na. Tapno ayaten ken ipategi da dagiti naganak kadakwada. Kumararag tayo ti Apo. Ikararagan tayo dagiti agugura nga gasawa, tamaurnos da kuma dagiti problema da, para ti pagsayaatan ti pamilyada, kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti amin nga ubing indi sa nga lubungan. Tapno iti Diyos ipaay na iti agtultuloy ipanalaknib na kadakwada. Ket imayad dayuda iti anyaman akita ti peggad. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti ubing a biktima iti kinaranggas ken inhustisya. Tapno babaen ti tulong ken asi ti Dios, marukat da manipod ti pamarparigat ken sakit a sagsagabaen da. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo, entay met dawaten, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Entay mati karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adi mawat titulong tayo, may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo denggem tigimong dagiti tattaom. O Diyos nga amami, pinagbalin na kami nga anak mo, babaen ti tattao ti anak mo, ni Apo mi a Heso Kristo. Pagbalinan na kami akas may nga ubing, iti panagtalek mi, ken panagayat mi ken ka nga amami, patgam dagiti dawdawat mi nga anak mo. Amen. Pasan ko
tunikan ka. Ket sa palak kuma, kamay ka rin ay di padaya. Apang supapak mi, kinadungo mo ama. Ida tunikan ka, nagragsak mi nga anak mo. Pagyaman biken ka nga nagparamon nga ama. Awaten kasatweng ida, daytoy tinapay kasatweng kenday tuy araw ay tayo natunikan ka. Ket sa balak kuma, kamay ka rin ay di padaya. Apang supapak mi, kinadungo mo ama. Daytoy tinapay kasatweng kenday tuy araw ay tayo natunikan ka. Ket sa palak kuma, kamay ka rin ay di padaya. Apang supapak mi, kinadungo mo ama. Tinapay kasatweng kuma, kenday tuy araw kay tayo natunikan ka. Ket sa paila kumakamay tariday ti padaya. Apang supapak ni kinadungom o ama. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo. Makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. O Diyos nga Ama, mi itinaragsak a puso ken nabiyag a pamati, rambakan mi ita ti misteryo ti panagbiag ni Apo Jesus akas ubing. Babaan dagitoy adaton, ipaay mo kadi, tamakapudno kami, iti panagdaydayaw mi iti anak mo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at dakuma kada kayo. Itagaayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. Pudno unay amay ikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin a tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Diyos. Gapo ken Kristo nga Apo mi, ta iso babaen ti na ipapatay ken panagungar, inaramid na ti pasamak a nakakaskas daaw, ada kami nga adda idi iti ikot ti basol, ken iti sangol ni patay, inkabil na kami iti saad a nagloryaan, kaisot gapunan a managanan kami a napili a kapututan, kinapadi a naarian, nasyon a nasantuan, ken ili a tinagikwam. Ket kalpasan ti panangayab mo kada kami manipod iti kasipngetan, iyallatiw na kami iti lawag mo a nakakaskas daaw, tapno iti amin adisso, ibunan nagmi dagiti inararamid mo ana indaklan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket konami. Santo, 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 Iyapo a Diyos, agiti amin
Noon ay apo abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem kat ti paay mo ida kada kami, abagi gandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, isa maiyawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami. Et iti daytoy akalis uminom kami. Iparangarang di papatay mo ako abingay di iyay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag kan di kalis ti panna kaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka dawatin mi apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan ket parairayam ti ayat na ana Diosan laglagi pam met ni Leo asanto papa mi ni David William nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon na biag. Ket makiranod kam to ken enggasatan Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda an nakapudno an nagserbi kan kaditoy daga magikadua kam to kadmet kadakwada nga mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, irok noy megan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ina
dagiti nagabasul Dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon ko malaeng, ngay ti basol, mailisi kami, ti amin ariribok, may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay na Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. O apo mi a Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbaba, kinapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya kada amin. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may gakanyak ngem ti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararo. Diyos
sabana, hintay birugan, kanya manariga, hintay parmeken, kanya agpaiso, di gusto laen, kiket ng nama, ito aglemen, biyaya ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asago, pagraramanan, suti biyak, amin nagabwan, ikat kenam ay, is pagkamangan, inay ayat mo apo, lagi tinapanglaw, nakakaasi, lagi di mawag, kaskin ka o ako, alinen ako, naputi ayat mo, ayat ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asago, pagraramanan, naiso ti biyak, amin nagabwan, ikat kenam ay, is pagkamangan, imay ka uwapo, kat nagrikat ka, magpaay ti amin, amin na parswan, kan nakaanipen, amin na
Jesus agdulog na. Ken kay Maria agyaman ta. Ken Jesus agdulog na. Kumararag tayo. Apo kalpasan ti pan nakataroon mi itinasantuan a Eukaristya, ipaay mo kadi, tababayan ti panulong ti anak mo nga impas ngay ni Berhen Maria, kan kanayon laeng at ipagayatam ti berberuken mi, ket iti panagado dagiti tawen mi umadado kumamet, ti kinamanakem, ken grasya kada kami, iti kasta maawatan mi, ket aramiden mi dagiti banbanag a makaayayo ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Kalpasan ti nasantuan a misa maaramid ti programa dagitoy anak tayo, kas panangrambak tayo iti daytoy piyesta ni Apo Santo Niño. Padayawan da kayo, magyamang kami ti umayo, da kayo nga naggaputi na duma-duma nga luglugar nga umay makikaykay sa kada kami iti daytoy na santuan a misa. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaay na kuma asi-aasi kada kayo ti pamindisyon na ken ti sirib apaka isalakanan nyo. Adalan na kay kuma di agresat kadagiti pannursuro ti pammati ket pagtali na iden na kayo iti panagaramid yo iti naimbag. Iturong na kay kuma amapanken kwa na metlaeng ket ipatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasin ti nasantuan a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.